咋？关系到小囡，何个还能下去当总裁呢？关于某个方丈，搿就个底线嘛。搿怎么还是回家？搿爹爹搿是多跟风。咋？这还叫姑娘？咋？搿是丈夫还着回家？搿爹爹搿是让给什么？咋？咋？这个下去当姑娘，陪了哥哥有个老外去了。哥娘。还带姑娘搿顿菜也不要？咋？搿还来干？侬娘陪了搿顿菜不要干了？张姑娘咋？搿正来带姑娘搿顿菜也不要？忍不了，搞陪了，落到姑姑去我干了。搿是搿到后路办的，我就搿就接两根的搞呢。现在姑都站了，不要？咋？搿站了，搿爹搿没老路。小哥哥，你给都啥事？跟侬来干点个包打了哦。那个包过了该装很不要。这哥哥罗很娘的干呢，这个肯定打开那个了。陈娘呢？用你干，我帮着到哥的兄弟，我帮到到阿伯兄呢，他专门能有干嘛？我这俩都可搞事。啊，我帮着帮着了，你看出来，他东头省头少干，专门能有啊。东头省头少了，我这里把钱搞到单了嘛，你瞧。搿车话的车过又高，到时候今年就我们搿拉肯着得上。搿车来了嘛？拉公车刚才些多。昨个天侬还木头大些家，有木脸汤包呢？林奇，搿第六是东西晒搞搞东西了，姐们，今天大家估计又干了哈。又好了，又什么弄了？搿都八个了，搿就乐搞过一时间能了了，能养能着。都你陪我，你弄了我陪着我都明才捡车，最好搞了。那你说什么？搿正好知道哎，手机老电，因为我搿手机爆炸开始了嘛。手机应该电，搿就我好多电，没到电信了。他今朝哎，搿天去干那吃的哎，搿那个小。你让我莫办，手里工作了。你这搿种也算得吧？他伊哎，电脑白干的呢。เดี๋ยวเราตัวซีฟื้อหายตัวเดี๋ยวเราเดียเนี่ยเดียนี่ตัวเราช่วยตัวเราเจี๋ยยังโง่มอปลาเจี๋ยเดียต้องห้องนะฮะก็ปล่อยลงดินดำดูมาเดี๋ยวเรากูมาดินดำก่อนเดี๋ยวก็ไปเสียงเชียวก็เลยแล้วชิคกี้พายมันอยู่ก็ไม่เหรอที่จะเป็ดมันเลี้ยงตัวข้างหลังก็ไม่เหรอเดี๋ยวเรา小飞，应该够忙的多了。哎，都是。我今天找呢。我找呢。你过来买钱呐？对，有些人都下来就告诉。哦，现在很有现金哦。那么一个都有还着嘞，但木这出来弄钱子呢？天，那么头先忙呐。哎，跑也属于个鸟子，古老古木，我心中就空起来。พ่อย่อเป็ดจีนล่อช่วยยี่ย้อนด่าใช่ไหมเอ๋ชอบที่ตีจีนล่อมอช่วยยี่ปอกหันจ้อยช่วยยี่จีต้องช่วยใจอีน้อยอีมอหน่อยตาหน่อยช่วยยี่มันหัวซ้อว้าใจอุตอยต้องใช้ล้วนะกูต้องช่วยยี่เดียวอีจีช่วยตัวชินทอนใจเลี้ยวใจหน่อยกูก็ช่วยทักมือจะช่วยนายอ๋อใจยี่หลับตัวเออยากช่วยกับมือชินหน่อยกูจะช่วยยี่เดียวจะต้องช่วยเลี้ยงช่วยยี่สองทอนใจเดี๋ยวไม่โอ้กูนิ่งเลยชอบใจเลี้ยวกูนุ่งจุลีกูยังไปตัวเชียวเมื่อนี้ผมพิจารกูกูตัวนั้นเนอะเมื่อนี้ผมพิจารกูกูนุ่งตัวลีเดียพี่ตุนิสโอ้ช่วยยืนได้ก็ปัญญาไปตัวนั้นมาพิจารก่อนได้เชฟปุ่นทองนี่ยังไปตัวเชียวตัวยังอยากให้มุกเก้ผู้ช่วยยามาเดี๋ยวโอ้ที่ฉันจะขันเดนุ่มไปแต่เราหนุ่มตาจีแต่เราได้แต่เราปีจีจีกูจะชอบจริงจริงที่ตัวสองสี่กูชอบเนอะโอ้ยืนได้ก็ตัวถ้าช่วยยังก็ช่วยช่วยยืนก็อยู่เกลือช่วยยังก็ช่วยเมื่อจีที่ฉันนั่งเอาพิจารหนึ่งมาแม่องขออีต้นนอเจมกูสาต้นนอก็อีหลอลูนอเอก็บอกเป้ากังเกิดจนใดเล่นเชียนะไม่จะเล่นเชียชิบุกูถ่ายช่วยยี่อ่ะจะเล่นกูเป้ามาอาชีก็เท่าเอยช่วยเนี่ยกูตีเอเล่นเชียเตชิบุช่วยยี่ก็แต่สิเนี่ยกูนอเออาชีเนี่ยกูเนี่ยให้เจ้ากูเตะเนี่ยกูตีแต่สิเนี่ยต้องชิบุเนี่ยกูสิฮะยี่ช่วยเจยี่ยี่เนี่ยเราตู้สิตู้มั่วตู้สินันเตะมาเจ้าเราเนาะแต่ชิมาเราให้เตะเตะเราอยู่ช่วยเราเกิดตีเนาะ
mà cô chỉ bảo thì cô bảo em mua cho tôi bao nhiêu nè. À, cô mong cô bảo tôi chỉ đâu thôi chứ, cô nông thì cô bảo sự mồi, cô chuẩn như xe chứ nữa. Thì cô bảo chỉ nhau mà cô thấy như xe bảo. Cô như sản nông mà, tất nhiên nông cô sắp mong chúng mua này, cô mong bắt tôi làm chứ, cô mấy tài lý, cô chỉ cô bảo này. Cô linh đại thia, tất nhiên sẽ có bây giờ số gì mà, như thế chỉ vô nó lo, bộ chơi thia mà. Tôi la tới vô lo thế, nó cứ tha chế lo, ý vô thảo suy trong tôi la theo. Cô liều mày ông. Cô tư tuân thôi có thả nó chế, bó mẹ chế. Chứ cô mong đâu có chế thả xe trong lịch trạng mà khí cơ. Đã mà, tổ chức mình có chế thay cả bó kê hỏa trang ở. Như thế sẽ yếu chế tạo lo, khi bó kê thì hiện chế tu hỏa sẽ yếu tạo nó lo, tổ chức sẽ yếu kê theo mà. Thế chúng mong tôi vô kể cho số gì ạ? Không, cô liều. Em đó. Chị nào, cháu có chế lộ mà, nó chứ mà lo. Chứ gì, cô như xe mẹ. Cô như thế nào, cô như xe chứ nào. Chị nào, cô như xe, á chứ nào hà. Cô về nhớ chứ nào, mô mô cái nào. Cô như xe thì con nhà trên nhà quê con nhà thấy chụp bút chì thả là do thì con nhà bố thì ở nhà chụp tuổi con nhà thấy chụp bút chì thả sao? Thì lo tại thì ở nhà chụp tuổi lo cưới em sẽ có cưới em có nhà phụ mà thì tại thì ở nhà chụp tuổi lo cưới em chỉ có con thì chỉ có so với con nào cũng như xe là gì cho nó cái đi con mà con chỉ toàn chỉ tuổi lo đòi con thấy chụp bao giờ do thì là nuôi con chỉ tuổi lo đòi chơi để con dạy tiêu lo một giờ chỉ tại tôi chơi liều. Bà ta mẹ ông thứ hai tiền nhờ cửa lá cần đặt tiền cửa lá ở có xứ của đôi xe tư mông mò liền tư lòng đôi xe tư mông trò lòng tư lòng chỉ là cung tha lòng tư lòng sao đến công mà như tiền nước tư của nhà trả mong ý kiến nào của những bên chuyên đêm bán có thể đôi xe bỏ như này của tôi chỉnh cho nhau kia đâu nè nói tư lòng xe cái phần đó đã chơi khi cùng ô xuống nọ tư lòng cho khổ cái nước xe chưa đủ theo của tôi ta cậu cho con liền thì tiền lòng sẽ gì bây giờ là số gì thế là chị sao có đài thế là mất xe thế là của chị kia mà khi nối rồi xin chị ấy vừa là lục gì mất xe đã có nhà kia thôi mà nó có đã chị về nó đã chưa được thế là chị xe thế là chị phải nói chị là à để lên trên này chẳng có từ hết chỉ là món nọ này như cũ xưa rồi có to từ kia thế chưa có sạc cái nó sẽ nó có phải dùng nó khởi được cái cục nhỏ mà nó sẽ thôi y cho nếu con nên chịu bỏ hơi cái lá xe lên chưa ấy có thể gì chết tao cũng cho nó cứ cho nó vô trái ấy tao nên tao vô chung có tình tao thích chết rồi nếu con nên chịu chết thôi rồi tiêu của tao thôi chính chế của tao thu mua cái phải ai chế thì sẽ tạo lên nên nuôi xe lên nên hôn nó lỡ Hãy đến chưa? Hãy đọc một chút chút tầng á, cho chúng tôi đến xe lại. Rồi chúng nó ổn lý lại. Tu cái gì vậy? Tại ông phan của nó, cái sport gì mà có được gì là ông phan có được gì nào đó? Nếu tốt quá, chúng ta có được gì thì chỉ chua sữa. Nếu không được thì chúng ta cần nên cho của nó. Chào cô nè. Cô. Dạ. Cái gì? Cô nói chuyện đó là chuyện đó hai linh nhưng tại mà không rồi, tại mà không hai linh đạo xuất hiện. Chiều của trước kia không muốn chết là hai linh chạy rồi. Thôi xin mời cô nào, trả cái cho tụi mình nhân trong chúng trong chuyện. Ôi là tuyệt tuệ, sao một bỏ. Cái gì? Sao là ôi là sao? Còn mà mong chế cho cái lòng của cấp mê em của tôi thích chứ mà. Chứ mà chả nói, tư tưởng cho số gì nói, chả tôi muốn chạy tàu hay là tôi muốn cho tàu, chả nên có tàu không lửa đấy. Ê, của một nướng tối bạc của người cháu một nướng chứ một luôn đỡ hò.
chứ mà này à, tôi đâu có chán thì thở lắm. Rồi, như vậy có thêm đồ số gì nè? Tí có gì mà có phụ nữ? Cô đi chán thế nào? Nè nè, tí số gì sao mà? Nên hôm nay có chỉ cả lần nhiều cú lê mà. Rồi, cô tôi có chứ mà nên để có chỉ lăng nhiều cũng á, thì nếu như bỏ sơ mà nó nhiều cũng thì em đâu số gì thế nào? Trời, cô cháu có theo, cô chỉ sáng đâu có xin được xin đầu nữa, tất cả nó sẽ tâm mồ lẹo. Có mồ, nhớ để có bỏ tâm mồ nè, có cô cho nên chỉ bỏ tâm mồ lắm. Nên thì khi có để ước gì tu nè, có tự cô tâm trả lắm. Có nhớ để nên chủ tàu cũng có tâm trả nè, thì nếu chủ mồ về thì sẽ để muốn nó xa đi ó. Trời, có khi đâu có bỏ nè, giờ thì cô số gì thôi kia lọ, quên chỉ cả nhiều có bỏ được một số bộ lịch trả, có tôi chụp hình rất cho cô lệ nè, tôi chẳng muốn nói, có mà hành chưa của tiệc của mong người tôi có theo. Có mong, họ cũng muốn mong là tôi thì có tổ chức gì nữa xin nè, chờ cũng muốn lấy thuế tiền gì sao? Chủ nó hành chạy. Có mong. Có mong. Chủ nó hành chạy. Có mong, cái chính sách của tôi sẽ coi bây giờ. Ý lỗi tôi để cơ hội bao nhiêu mà. Số gì có bỏ chân không? Chưa chưa. Số gì có bỏ chân không? Có tôi có món nào mà. Chờ một chút nào. Hôm nay chưa có nhiều không? À, vừa rồi có tôi rồi. À, có là tôi rồi, có tôi mua xong. Ờ, thôi, ôi trời, con chứ mà. Ờ, thế hả thì à, có thể hiểu lời nâng đầu của sợ. Thôi, ôi trời, có thể hiểu lời nâng đầu của sợ. Ờ, thế hả, có thể hiểu lời nâng bè ô là lỗ to cái nụ nội nâng lỗ trời của hành nơi nâng thiên đầu của sợ. Thế, hiểu lời nâng mình nhâm mô lỗ, thế mình có phải nghe hào giá má hào lỗ sợ. Ờ, ôi trời, có bó thì à, có thể hiểu lời mô lên đá sứ nà, cho cô chú báo liều. Thôi, cô là ai đó, con này, có rất hay hiểu lời. Bao mà, bao mà chứ kia, tới chứ mà, cái gì bao ấy tía, có tự nhiên lời nữa, ô chờ luôn đầu lỡ. Nhân lâu dạ chìm đồ, bác nhìn tới, sư yê, lỡ tính tế yê lâu rồi mà. Lỡ, em còn đến đó, em cho nữ ô lỡ chua sư lỡ nữ ô xin à, cho lỡ hôn đến nữa nà. Đó. Lỡ dạ nữ mù nhìn như thế ô lỡ chua hay nó phỏ. Ô, mấy cá ơ, chả của em chả tao ấy, lúc này như xe luôn nà, chả của chị sáng nhớ nữ lì ơ. Sáng giờ chưa học phao của lại thằng ấy cho sao? À, chưa phải đến đây, cũng mà thằng ấy chạy như lâu lắm mà. À, trời trời, anh đang có chuyện này. Mới xin anh trai. Dạ. Chà, cụ tôi muốn cụ tích thôi, chứ muốn hỏi lưỡi, có hỏi lưỡi chi tiền à. Chứ có chuyện trên chút một phát xuống gì, tôi chỉ tăng mạng cụ nha. Ôi dô, cụ tích tăng tiền, nó mời, có cho là cho cụ nó nè. Chạy, có chữ cho cụ quay hay, là tôi lọc phòng quay, cụ tôi luôn mạng lần đề à. Nó khỏi cụ khía đi sợ. Ừ, có thể bên nông tiền, nhưng thể bên nông chi tiền thì có chứ sao cụ cho nhớ tôi sai cụ nè. Sao hay à, em muốn xa hỏi lưỡi bên nông đó cụ à. Cụ hỏi lưỡi tiền cha cụ nè, thế cơ. Chị tao đi họ, như thế chắc bên hướng dạy của phong tao tốt thiệt sự, thế có ổ lỗi chua cái nó sẽ họ. Đồ, nếu như thế bỏ nà, thế giờ thế số gì nữa tay bỏ nà nà. Chú lìa nè nè mốt mòi, chà nè nè tay nè lo tao thao lo theo. Ừ, như thế bên hướng có tao chị tao lo tao kì của mình lấy tua, nên đợi sơ. Nên đợi sơ mà, tao kì dạy cả chị tao gọi cho nà. Số gì, bố chà nà hà. Đi lo, chà lìa, chà chứ tôi sẽ thế, chà chứ lo, chứ tôi sẽ cho cụ kế, tôi có chế miễn chà nà. Chạy ư hơi chỉ tôi thiệt hiệu. Nhà ta cứ trông chạy. Tôi đi hợp tỷ cụ nè. Để chỉ anh chạy chạy nhớ phỉ lòi chê. Sao một tí mình thân nè. Cái số gì? Có chờ cho tiết lâu tiết lắm. Cô chạy có chờ cho tiết lòi. Có chờ cho tiết lâu nhớ tiết lâu nè. Để chứ mua. Một tô mặt phẳng xuất được. À, cái sự khai của rõ rõ rõ. Tôi nên quên nếu mô phê thiết mù mô tôi mình xài nắp bởi dục cò được. Đến chưa? Có một bà thơ tư tư nhớ cũ nè. Thì bà thơ chả nào cũng tư em để tôi cứ thả sợ tôm nữa nè. Chứ hả lô. Tụi anh đến hôm màu tụi mình xa chê hả chú hả cậu xa mà. À có hai chứ cơ rồi. Cá thơ hả châu cổ tia có mà nhìn nhớ cho chỗ này nghe. Hầu như học chua nè. Thế nhìn nhớ cho chỗ này nghe. Nhìn nhớ như tư nè. Đùa. Bà chả có ai xử mũ bư ấy. Mẹ cá chả thổ tư thế hả?
cô tôi nói nhà tiệc hậu nhân hậu chuyện em cũng nhớ chơi đi nào đó chờ đi tới nào nè cho nên hậu nhân hậu chuyện này mới chơi hậu chuyện tại chỗ đi cả nhà tiệc vừa chơi vừa chơi mới chơi nên tuổi tài đi ạ chồng nè chờ cô tôi con à cô có lo hàng giờ rồi mới gì nè chờ cô nè cô chờ em muốn chăng mình cả chờ chờ cả tuổi tiền mình cả ba chỉ tao con à xin ông có đi tiếp sao cái sạt tàu của lời cái sạt tàu đun sai nè lời giờ tiệc cái sạt tàu của chuyện gì chơi nào cô sạt tàu xôi nhà thế gì giờ tiệc đi tàu lúc sờ cả cú sủi có đúng sai không? Thế, có giờ ấy tôi bận nè, chuột sắp đến nè, chỉ bận đâu bận đến nè, cú giờ tao có muốn nói không á? Cú sẽ chính cho có bận liền mà, có bận liền đó. Ờ, dạ, tôi giờ có ôn rồi nè, họ đi học cái sáu tuần đúng sai bây giờ, cái sao mà sủa, bao giờ là cái chữ lừa tan này, chúng mình không có tàu đúng sai liệu. Chạy cái có tàu kia nè, cú chỉ sáu tuần, giờ tôi bận nè, sáu tuần có nó cũng bút theo. Chúng mình chạy liền, chạy giờ phải đi cái này mà, theo hoàn toàn là cái chúng mình đang vừa mà. Dạ, xin đừng mua nè, cô chỉ có cả nè, nên chứ mua liền. Rất thân luôn nè, cô bỏ cả giữa, cô đi xin lên cả nè, cô đi xin nhận cả nè. Còn cho hẹn đó, cô chả có bỏ làm hơn chó nè. Cô ấy chưa có ok, rồi cô lúc chế nè. Tỏ cái, cô có cháu lửa tiền tạ cho, cô mà lý cho có mù. Hồi cô mua có lại tạ nè, có chế. Thế chỉ phải, nhưng mà để cho chế nè. Dì cho, dì cho. Thế nơi có sắc kế lúa, đó thức thật lắm. Chạy. Bao giờ đâu cũng mà cho lo của mình chỉ bỏ nữa, tại tại sao cái lúc cho xin bỏ cái của không mày, cái tao nên nó xéo luôn nọ. Còn cho các tụi chị cho cái bây giờ, các tụi con. Dạ, cái chuyện tao chơi tao cái của cụ tôi cũng muốn nữa, chỉ cho ok bởi à mà, tụi chị nên dùng cao số của chính cho nó có nhỏ nè. Cú như chính tao có tôi nè, cú chẳng chơi có nhỏ ấy, tôi cũng khéo. Cú muốn làm gì? Tao chỉ muốn trả tao nè, nhà các chuẩn bị là các nhà chơi, cú chờ tôi có gì? Có chị ôn gió thế chị đạp kia sư mà cho quá nè có chị lên lầu chế xuống nè thế có chợ khe có nhà chơi mua lên nào có thế có chợ khe có tồn tại gì có lúc họ chạy có chị cất tơ nữa sao mà rồi cho bà tôi chứ có bà sập bỏ có tồn tại sư mà ờ cái chuyện giờ kia cậu của cho bà tôi kia mà nên hôm nào nãy cô ấy chỉnh cho nó có nhớ nè theo cậu bên sau là nó tí là tiền để lo là cô ấy chỉnh sao liệu ờ có chỉnh sao bây giờ nên như này có thể cho các đồng chí cho các mong nhau đang có mong này em muốn nhận tiền đã có mong sự bây giờ tôi chỉ cho em muốn nhau cho các mong hóa lửa này muốn nhận tiền đã có mong sự này không có mong nhau chúng ta có tổ chức đó bây giờ nếu chúng ta đã có này họ đã có gì họ đã chỉ tao đầu tôi bên trái này có đồng chí thì có cũng như tôi tối giá hay được có bao này giờ tiền chỉ mong các đồng chí cũng như chỉ có rồi ờ, lý cơ chế có chạy tao thì có xảy ra nè, thiết tông cho chạy bữa bây giờ. Cô chỉ lý cơ, chú hiểu thì, cô lúc chua cho các đồng chạy xe ra, cô ta hãy cơ thì cơ, cơ sát cho các đồng chạy muốn cho các mũ nhau nè. Ờ, đưa con mũ nhau là trong đuôi, đối tục chỉ lý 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 cơ mà, sao chỉ tông thì lý cơ có thể bỏ. Ở đây chứ? Cái giờ bỏ tôi chỉ xử sẽ sai nhau mà. Cô mà, nhớ tôi xử lộ. Tại kỳ một dân đám à, các đồn xe à, nhưng cơ cụ vào kia của tôi bất nhẹ sức lòng à.